Pangpar hna cu an uai i an par ṭhan kho ti lo. Tiva hna cu an luang i an kir ṭhan kho ti lo. Caan ṭha hna cu an liam i an kir ṭhan kho ti lo. Leicung kan nun hi hawi dawt a caan a tawi tuk ee. Thei tau thi ham si ta. Lam te du ngai. Punglon hem ko kala no zi pani sa ro. Ho thei tau thi ham si ta mak theng ka. Unau pa thik cio ko ah. Punglon hem ko kala no zi pani sa ro. Siu pui than to goi ni ke ra mi siu pui than. Hre ngai ka kha ting hlei ha bai na ting hlei ha. A thik mi unau rua nan zron to nan cungah lum na ngai kau ne. Oi. I hoi sai koya i dama. Lau tu kamo kuan bi hot sua. Bi um te lam ho. O kamo kuan bi hot ta. Bi um te tang ka bai ho. Yo sam no cha go go the dai che khom kha oi ho sam no cha go kan la mi mani tha. Ma ha ting o ting o bai ne. Pangpar hna cu an uai i an par ṭhan kho ti lo. Tiva hna cu an luang i an kir ṭhan kho ti lo. Caan ṭha hna cu an liam i an kir ṭhan kho ti lo. Leicung kan nun hi hawi dawt a caan a tawi tuk ee. Umnak kaan king an tum i cun. sang thim law na no ah luk rem a ti ho la ta khru chan he atin ran than ning rungah ui chai nok man han phat chi nau chai ya a lam nai te mi dong tau wa noi ta than ka mai ya khru chan he than ning rungah ui chai tok khu chi nau an di tok nau than ka mi ka na ka pi than the unau ra san chim lo Khrih tau bia to nung zong a thei siam tu than chai ya thau song lo ko si na pi ka thim tok ai tia tau ka mi than san tung zo he 30 he tung thum unau rual i rem tein khuasak ṭi hi zeitluk in dah a ṭhat i a nuamh. Aaron luthlung in a khabe ah a khabe in angki hngawng ah a vung luangmi olive chiti bantuk a si. Hermon tlang dap Zion tlang cung i a tlami bantuk a si. Zion tlang ah cun thluachuahnak kan pek hna lai tiah Bawipa nih bia a kan kam. Zungzal nunnak cu hramthawk sang ah cun an cang. Thlacam sing. Dawtnak ting ngeitu a nung nih kan biakmi kan Bawipa kan Pathian a hmaisa na min thiang hram ko seh. Ka pa tini caan hi kan ca a sunglawi hringhran. Vawlei ah kan nunnak ah a kan hringtu kan nu Tu fa tampui thluachuah na pe hna. Hmunkip ramkip ah fe a law kho tiang ah thluachuah na pe hna. Cucu tiang thluachuah he kho tu ding nun khuasaunak kan nu a kan pepiaktu Pathian ka pa ngamah na sin min sunglawi ko seh. Ramcang lam a ummi siseh, ram sung a ummi siseh, Tu fa ti thluachuah na pekmi vialte nih ti nih hin a kan hringtu kan pi, a kan hringtu kan nu tiah sunlawinak an pek thluachuah a kan he piaktu a si he vanni za a kan zam piaktu a si tiah upat peknak ni caan zong sunglawi ta a kan hmansaktu Pathian ka pa ngamah na sin min sunglawi ko seh. Kan ei lawm cucu tini Tufa ti ve ta he khuami lai han ruisan cingla ve ta he Khrihfabu ve ta nih tini ah sunlawinak sunparnak kan pekmi kan nu sunparnak kan peknak sungcaan program kan hman sung in thiang thlau thianghlim na tu nih kan ta hoi lo caan dong tiang ta dawn khantu Thawngpang sia theih a nuam lomi, hmuh a nuam lomi bia ta Bawipa nangmah nih kan kei piak. Lunglawm ta lam a kan hruaitu ding thiang thlau thianghlim sawm ah kan nunnak kan caan kan program na kut thiang san Jesuh na min ko sam kha kan cam kan biakmi kan Bawipa kan Pathian. Amen. Mi thiang mi hna kalnak lam kan zulh i Lam kan zulh kan Pathian nih lam a kan hruai. Kan hruai. Vancung khua lei lam panh in kan kal i panh in kan kal i deirial arfi kan cung a ceu. Ceu. Inn ṭha bik lei ah kan kal lio, lunglawmhnak le nunnak cauk ah kan phak tikah kan i lawm chin lai. Ngaihchiat um ti lai lo. Lam ṭha a zulmi thiang vialte bang khan Thiang vialte bang khan Zion khua ah kan kal cio lai. Cio lai. Bawipa kan hmuh tikah kan lawm chin lai. Tikah kan lawm chin lai. Zungzal amah he kan um lai. Kan um lai. Inn ṭha bik lei ah kan kal lio, lunglawmhnak le nunnak cauk ah kan phan tikah kan i lawm chin lai. zungzal lai, zungzal lai. Inn ṭha bik lei ah kan kal lio, lunglawmhnak le nunnak co awkah kan phak tikah kan i lawm chin lai. Ngaihchiat um ti lai lo. Thihnak tiva ṭihnungpi pawng ah khan lungpi kong ah khan kannih kha dir hmanh u sih law. Kan Pathian he cun kan kal cio lai i thangṭhatnak hla kan sa lai. Inn ṭha bik lei ah kan kal lio, lunglawmhnak le nunnak co awkah kan phak tikah kan i lawm chin lai. Ngaihchiat um ti lai lo. Lam ṭha zulh awk kha kan ruah cio ahcun kan ruah cio ahcun pakhat le khat kan i daw lai. I daw Pathian he kannih kan umṭi tikah kan umṭi tikah lunglawm in kan um zungzal lai. Zungzal lai. Inn ṭha bik lei ah kan kal lio, lunglawmhnak le nunnak co awkah kan phan tikah kan i lawm chin lai. Ngaihchiat um ti lai lo. Thihnak tiva ṭihnungpi pawng ah khan Nungpi pawng ah kannih kha dir hmanh u si law u si law kan Pathian nih cun kan tanṭi lai i kan tanṭi lai i a thangṭhatnak hla kan sa lai kan sa lai. Inn ṭha bik lei ah kan kal lio, lunglawmhnak le nunnak co awkah kan phak tikah kan i lawm chin lai. Ngaihchiat um ti lai lo. Ekho chahani chai chansung le le tu Pathian wan ani ang phan kang ne ne chunga ka lom hring hran ne khe lam ta to a um mi u no ra san tu to so bia chai a ne chunga ka lom hring hran ne chahani ni sung loi chunga nen ta hoi chi chai a Pathian tu no ne um no ko ki nen te nen lo no ko ki Hinak sisu ta dai chu kang the chini kha ta na kin du na tin chahani ni sung loi thunga kan tuk ton ba la mi kan ru ru ne hon nok nok ko ba la mi thunga chahani ton sung loi to kan mu mi ha ka tin nan do hring hran chini kha mun tabang ti a chahani a tu to cho to nong ne ha Kan ka ti an timhmi he kan ka timhmi ca sasua rau sunglawi bia rau ruanok kha timhmi then so ti ni ha ka nu ha chon song pui ta bang he a not nok thot nok he um lau a um kau zong na he ni ni to kha um tu to ka tin ka thot ka tin rian a to ho mi bia to kha chong ting te to khau Caw nih cawn hin ah kan thi tikah nan thi cio ting hin a mihmai rok calem tin caw nih hin dam lang ngai a um kang no hin a ko hi hro lam lam no ha dok calem themeng then sa caw nih thon hin khuami thei ho he to no tu to sa thei hon hin ei ca lam na chim hna ko he to mai na Thim la, oi hrawm la, hna Pathian na a dawt nak thong cing ka hmu mi khen. Cahaw nih ah kan nu hna zumtu hna kha vanawn tu taw caw a reh sok ni kan nu pia he hia 90 he kum riat ka la su. 90 he kum ruk um hring hoi. Caw tina tu taw caw Rawsan cing law unau rawsan bia taw caw ya Pathian ha si suam bai cahaw ni ah a tho a lim cawk hlan te a ca kau lang noi ah cahaw ni thon hin dam he lom to ya hi um hoi dan lung ka lom sa tin cu mi ta cahaw ni hin tu taw caw ni kan ka ti mi ta ka nu kan saw no kan pa no tu taw caw zong a thin ah taw no caw zong kan thin ah na lung kan chim hnu lau no a thin the kan saw no kan pa nok bia to ka thin the lunglom thunuam te ah ne ngai siam khau no ho na lu tik sum no no ho kha tang do to ya na zai ya ngai siam no chu do ina caw tin tu taw caw zong kan thin ah taw no caw zong kan thin ah ngai siam tham kau caw ni thok leng hing ta nang zaw bi yong ha na thing khau le he thing khau la le thing kau se si na dam lau ku na dam la ta ye nan thing khau la ta rau sung loi ye he lo he rau ni to to kan so no kan pa no bia to zong kha ngoi sim thong kau chi ho ko ya za pi ho ko ta ya ko no se na. Te i pui thai tinam lam kan tu to to zong an ngon chai a thai mi ko to khan ka siam pek siam la pek khan tin chin te nihin ni a ra mi tinam lei kan tu le kan fa le vialte a cun malsawm lei kan upa nan cungah lawmhnak tampi ka ngei ko. Zeicahtiah nihin ni he pu nih chim cang bangin ka nu kong he ka chim ti lai lo. Cun kanmah le kan siherh ning cio khan kan chim lai i a theih cio tu kha kan theih piak kan kan theih piak hram ko timi te kha si ka chim ka duh. Ka chim lai mi hi kan pa cu Bawlman cu ruavai nih hin hmasa bik Khrihfa ah a lut a si ti cu nan theih ciami si ko. Ca cun Bawlman ah a ngeihmi fale kong kha tlawmpal te kha ka chim lai. Bawlman nih hmasa i a ngeihmi a fale kha Cia Sung, a nupi cu Cia Sung a si. Mah he an ngeihmi fale kha Tuah Iang le Hnirsia an si. Tuah Iang le Hnirsia an si. An fale hi Tuah Iang fale ah hin Duhtang le Zinghlen le Dawtmen le Thlapeng le Ceukom le Tluanghu Phuncuai Vunpeng kha Tuah Iang nih hin a ngeihmi si. Mah kha ah khan minung pariat an si. Atu i a kan nunpi rihmi hi minung panga an si. A pa cu a thi cang i kan hnulei te kan in theih ciomi si ko ka chim ti lai lo. Ahcun Hiarsia nih a ngeihmi fale hi Mawng Bik, Siang Hu, Zing Awi, Cung Nawl, Dawt Sung, Tin Cuai hi paruk hi an ngeihmi cu a si ve. Ahcun hika hin Ṭial Hlei le Bawl Nawn nih a hnu ah a kan ngeihmi fale pawl hi Uktu, Biak Hlei, Duh Ṭhai, Dawt Bik, Tluang Cuai, Sa Hre, hin minung paruk kan si. Atu tiang hin Pathian nih a kan zaangfah i atu tiang hin cun kanmah le kan si tawk cio in a ṭha bang cu kan um rih lo. Pathian nih a kan dawt timi te kha nan cungah lawmhnak tampi he ka chim. Kei ka tufa lei in ramdang lei ummi a tufa le si hna seh, ka khua lei ummi a tufa hna seh, kanmah nih hupi in ka chim lai. Nihin Ruavan Farrawn Khrihfabu siseh, Khualei a rami tinam ramtuk lungcawi lei hak lei langpho lei malsawm lei a ra khomi pakhat cung cio in nan cungah kan lung kan lung aa lawm tuk timi kha pakhat nakin chim ta ka duh. Cun ka hin Rovan Khrihfabu in chungrian kan ṭuan piaktu kawitla pawl cung zongah nan cungah lunglawmhnak tampi ka ngei ti kha chimta ka duh fawn. Kei tufa lei tu chin lei kha pazetzet dah kan um timi kha chimta ka duh. Pu Bualngan le Pi Ṭial Hlei nih an hrinmi a fale kha Pu Uktu, Pu Biak Hlei, Pi Duh Hlei, Pu Dawt, Pu Dawt Bik, Pi Tluang Cuai, Pu Sa Hre, pa pali, nu pahnih si hna, an zapi ten paruk si hna. Cun Pu Uktu le, Pu Uktu le Pi Duh Ceu nih an hrinmi fale kha pa pathum si hna, nu pakhat, an zapi tein pali si hna. Toinak in chim ko lai in. Cun Pu Biak Hlei le Pi Hniang Tum nih an hrinmi fale kha pa pathum a si hna, nu paruk si hna, an zapi tein pakua an si hna. Pu Hmun Thang le Pi Duh Thlai nih an hrinmi fale hna pa panga a si hna, nu pakhat an zapi in paruk a si hna. Pu Sa Hei le Pi Ni Men an hrinmi fale hna pa pali a si hna, nu pali a si hna, an zapi in pariat a si hna. Cu atu le dihlak in 27 a si hna. Tuchin dihlak in 41. Tu le tuchin le zapi in 80 le a 68 kan si. A thimi kha pali, a tangmi kha 64 kan tan rih tiah ka Ruavan Farun Khrihfabu cung siseh, tinam lamtuk lei, lungcuai lei, kalai, malsawm lei, hakhlei a rami Khrihfabu cung siseh, kan zate kan nih ka tu le fa vialte nih kan theihpi ve u ti kha chim ta ka duh. Nan zate cungah Pathian nih a tha in thluachuah in pe cio ko hna seh. Ka lawm tuk. Kan unau ai in lawmhnak tawite ka vun chim tak ve lai. Tuisun ni caan ah thluachuah halnak hi Pu Bawi le Pi Ṭial Hle nih an hrin cangmi tu le fale nih hin thluachuah halnak an tuah bal rih lo i atu hi an tuahmi si. Ramchung ramleng le bawm in an unau rual tein anmah le kho tawk tein thozau in kapi hi thluachuah an halmi si, thluachuah an halmi si ti kha pakhatnak ah kan chim ka duh. Cun pahnihnak ah nihin caan ah nan hmai zong ka kan khah lo ngai. Hakhalei unau ruangah hin Hakhalei Saktalei zong hi rat an duh ngai. Cucu a ra ve kum hna aiawh in natein mipi ah thi dengmang mi an pu Tukhuai pa cancer in tho zoh si atu a thih lo dah a ra kun hna natein lam nih a kham caah a rat kho nak si. Mi kong te hi tlawmpal te nan lungthat lo hna u ti ka duh mi cu Hakha hin ka pi hi rai a dam lio ah a ṭa chimmi Siangral Hrem Mang nih ka far tiah a hlam cang. Thlacamnak voikhat a tuahpiak. Chungkhat chaw vialte Saktalei he Lungpho lei he Hakha lei he Rovan lei he ka khawm in voikhatnak a tuahpiak. Kan pu Ral Hrem Mang cu a thi deng cang ca khan zeitin tiah ramchung ramleng rabawm in tu le fale vialte hna nih arthin kan tuh ve lai kan ti i cucu arthin kan tuh ve. Cucu Hakha lei ummi hi Saktalei an si zongah atu ka nau le ka u le an si zongah an rian cang ko. Ka nau le zong kan kan zapi aiawh in kapi hi aa hung tuh bal tang i kannih tuah iang le rit er nih an hrimmi hi cu kan rian kan dim cang ko i nihin caan ah a bau rihmi cu Peter he le Bualnawn an hrimmi tu le pha le an rian kha a bau rih. Maca hi ni anmah an tan thung bak si. An ni sunglawi si. Cun Pathian nih tang awtmi si. Cucu an tuah tongmi an tel kho lo kha kan nih kan chia hlah seh, kan lung um hlah seh. An tuah ciami Pathian ah nan cu nan rin tong ko tiah Bawipa nih a ti salai cu te. Pathian khuakhannak lamhruainak kan hngalh kho lo. A thawh ve ko hna nain an rat kho lomi kha kanmah nih si ve lo, kan rak thim zong si ve lo, kan rak ngaih hna ko nain a si kho lomi kha tlamtlinnak he kan ruahpiak theng mu ti zong kha chim ka duh. Ramleng ummi kan pu le vialte hna kan nau le hna zong nih a ruah bia kan thiam mu. Ngaihchiat lo tein lung lo tein a kan telpi ko timi lungput ngeih bu tein an thinlung a um the ti kha vun chim ka duh. Ka pi hi Khonmeng nu nih hin a tuanbia chim ding si. A pu cu a thaw zok cang ca khan mipi ah a tho ti lo. Cucaah kan kong pal te ka vun chim hna lai. Ka pi Ṭial hi a pu hi Ralhre Mang a hringtu Mang Sang a u fa si a tu Mang Sang nih thaizing a ṭhit a pi thaizing nih Ngun Ṭiak a hrin Ngun Ṭiak nih Ṭial He a hrin. Cucu Ngun Ṭiak hi Mang Sang te an tu taktak hi si. Cun Mang Sang a unau ah hin hi Pu Te Malsawm a nu Te Pu nu Thla Pen nu a tu Mang Pho le Ke Kung fale pahnih U Tu Da Ki le cun Ṭial Bil sorry U Ṭial Bil a ra kho hna Ke Kung a fale mu Ralhre Mang a u fa a pa a pa Mang Sang a farnu nih a hrinmi hna cucu a kan telpi kho. Nihin ni sunglawi tein caktalei Hakha ummi caktalei he Langpho lei he Tinam lei he Lamtuk lei Lungtuai lei he sunglawi tein cucu hamnak ni ah hin kan i ton cio te lai te saduhthahnak he nganpi kan ngeih na tein ka pi a tuanbia zong hi Thon Meng nu hi a zapi te ka theih kho lem. Thon Meng nu hi ka hmun te ka pannak ka pek fawn. Thon Meng nu um hlah selaw Pu Ral Hre Mang le ka pi Ṭial Hlei hi a tong kho lai lo hna. Kum chong kua hnungah talat far an ci a hal hna. Cucu ka Pu Ral Hre Mang nih Ruavan ah thlacamnak ka tuah lai ti Covid si ralhrang a si. Cun tu tiang a daih ti lo tikah cun amah zong cu a dam lo kum hnih a ngor i tu na kum ah kan thih tak cu cucu kum chung kua hnu i talat far a zong hi a pu zong um bal lo. Pathian khuakhannak hi khuahar zong si. Ka pi lawng nih nihin caan tiang zumtu hmasa bik nupi a si nain atu tiang kan nunpi cu khuahar cu. Kan Lairam ah hin zumtu hmasa nupi le nu nih um ti lo hna. Cucu kan pi pakhat te zeidah a nun hnawh hnga ka pi hi ka ti zungzal mi te amah zong ka ti zungzal. Ka pu ral hreng nih a von ṭhuat ah hin ei ka pi nun man na ngeih ka te. Cun lung an dawt piak ka pi nun man na ngeih ka te. Ma cun thla cu an hai piak i ah ka pi ah atu tiang na nun cu nun man na ngeih hnga ko ee. Pathian a kan dawt ti hi ka ti zungzal mi si ka pi te hi. Ka ca cun hi caan zong ah hin sunglawi taktak tein a thi cang lai te kan van ti lio caan zong ah tu le fale hna an thinlung chungah Pathian thlarau a cawlcang i kan pi thluachuah hal tak lo cu kho lo te an ti. Cucu thluachuah harnak in hi caan hi an tuahmi si an hlawhtling ko an mi vialte tlam a tling dih ko an ruahmi vialte tlam a tling dih ko. Hakha lei lawng ka bau hna. Hakha lei an bau zong pawi ti lo. Hakha kan duh chung tein huam chung tein an dawt cang hna. An dawtnak vialte an lak cak lan cang hna. Ka an run kho lo cang kan pawi ti lo. Ka pi ta zong pawi ti lo. Kan dah khua ta zong pawi ti lo. Ka pu ral hren mang a si mi ve te cu ruavan ah khi chak ta le a ṭa le a sungkhat sahlawh kan thei ve hna seh ti ka duh ngai na tein ka tuah kho ti lo mi cu ka ngaithiam tiah a ka ti a khun tung tiah Cucu caan ah ngaihthiamnak kan hal i zei ti awk ṭha lo in hmailei ah kan pehtlaihnak hi thuk chin kai chin ko seh ti kha van chim ka duh. Cun atu ah siangbawi farle zong hi ka pi lei in lawsung taktak a si hna. Tinam he langpho he thakta he a kan khop dihtu hi ka pi a si. Hi bantuk in lawsung tungla tampi a kan ngeihpiaktu ka pi cung zong ah lawmhnak tampi kan ngei. Ka pi nihin caan zongah upatnak tampi kan pek ti kha van chim ta ka duhmi si. Nihin caan ah kan telpitu nan zapi te na hlawhthlah in caan tampi rau in a kan telpitu nan cungah kan i lawm. Pathian thluachuah kan pe cio seh. Ramchung ramdang ummi tu le fa le vialte hna nan chungkhar kip cio le upa pakhat cio nan nunnak ah Bawipa nih thluachuahnak kan pe chin ko hna seh ti kha atu kan chim ka duh tampi lawmhnak ngei. Aho si zongah atu kho thek nia an pi an nu an pa aa ṭhim an tu bawk in atu deuh Johan a tu deuh lung piak deuh kha a si cio. Kei cu maha ka tu ka fa nih thluachuah an ka hal i ka zan mang man lo pui ka ruat bal lo hruhru pui. Natein kei ka cungah thluachuah kai lawm hringhran. Ramleng a ummi ka tu ka fa siseh, ramchung a ummi ka tu ka fa siseh, an rang ta ka tu ka fa vialte an cung hin thluachuah vanmi kha an cungah pumpak kha cio siseh, an innchungkhar zong siseh, thluachuah an hmu cio ka thluachuah kha i zam cio selaw ramleng ummi ka tu ka fa vialte ramchung mi ka tu ka fa vialte nih an co cio nakhnga hi ka thluachuah ka pek cio mu. Asinain cun Khualam in ka fa ka nau ka tu ka fa vialte zong nih thluachuah Ka tu ka fa ka fa ka nau sin sin ta lo Lai lam ka tu ka fa hai la Ramleng ka tu ka fa lai hai lai lo chuk cio i lo cio hong hana i um hai lo ka thei dan a um hai lo ka fa zong ai chuk cio ka tu ti ai chuk cio mi si an sinah kan penah kan si kan penah um kan ngaithiam law ka ngaithiam ka hal kha an si an panah cu ka ngaithiam ko ka ngaithiam kan hin ram vialte an si an penah cu hei an si an penah kha ti khan an biapi si ti awk kha ka fai ti lo. Hmailam cu zong hin ah sinak peng ah khuaherh lai to zong ei ne sinah anmah unau ve zong ei ne sinah um lo ah a ti ta bang hin ah dawtnak ngaithiamnak Vei um cio ko a sa ka thi hnu ka ngah hnu deuh ah hei ka herh lai ah ta zong rawlrang ah um lo ah dawtnak thaw vei um cio ko a sa kha kan chun lam sung vialte cun ah khuaherh lai ah zong he aho hmanh ah khuaherh lai ah na hin ah Lawmtainak ha nautatnak ha inn a kan ngeimi si lo a kan dawt hringhran cio ha hmailam zong he bang hin ah kan cungah dawtnak he an cung a leng cio ko selaw kannih khuasung khuahelh lai hat Jovan khuasung khuahelh lai hat ve ta Faron khuahelh lai hat ve ta lo an cung thluachuah van um cio ko seh an ngandam cio ko seh lamtho lam he tinghnam lam lungcawi Hakha lamtuk lam a ka dawmi vialte nih an nan ka lawmh hna kho cio ha nan cio ha ka tha nuam te tuk ka kei lawm te tuk hi na kei lawm ti leng te ka tha nuam ti leng te na hei hmanh kha hau awk kha ka hngal hlei ti lo ha. Nan cungah thluachuah um cio ko seh maw. Hmailam zong ah u ha nau, Rui ha san, pu ha tu, tu ha fa timi khi khuacang cio ummi si khuaherh lai ha ummi zong khi ei khi ei hlawt lo ta dawtnak kha i zuam cio ko ti kha ka hau duhmi si ka leng si ka hau kho kai ti lo. Kan Bawipa Mung ka lomi cungah ka tu ka fa kan cung luatnak an ka ngeihmi he Bawipa kan dam hringhran lo. Ka fa ka nau ta siseh, ka tu ka fa ta zong siseh, thluachuah an hmun dam an hmun cio kho nakhnga nangmah nih thluachuah ka pek hram. Nangmah nih dawtnak an cung ka ti Bawipa Pathian, Zeikhun si ah lawmhnak bia chim cu kan chim len zong ah dong lai lo i an rak chim cia cang ko i hi ka pi zong hi tu tiang te dam te um hi Pathian thluachuah hi a co hringhran. Zei ruangah ti ahcun amah tluk in a tar lomi hmanh nih an hma khua thei ti lo i an mit khua a hmu lo. Sihmanhsehlaw atu i atu tiang a kan nunpi ah hin a hna zong hi a fim tuk i a mit zong hi a fim tuk. Mi zong hi Pathian thluachuah ngan bik a comi si timi zong kha a cungah kan ri lawp. Nihin ni tiang hin atu le a fa zong nih kan zohkhenh rih lo. Dam tein a um peng i a dam lo cu atu lawng hi si. Tu le fa le fa le zong harnak a kan pek lo. Dam le lawm tein thazaang chuah bu tein tu le fa hmai ah a kan dirkamh zungzal tu kan pi si timi zong kha amah chin zong ah kan ri lawp timi zong kha chim ka duh. Cun hi biaro ruah timi zong hi a dam lio ten amah a lungthli tum zong a si. Ti bantukin a pi a pa cu a ruah lo nain ka fale ka tu le hna vialte hi ka chim kho lio le ka holh kho lio te ah hin biaro ruah te hi ka duh e ti hi a rak chim. Sinain a rak chim nak khan Pathian khuakhan lairelnak kan ti cu taksa kan sining ah khan ti kan tlam zong a tling deuh lo ma, zei ruang dah si ha, thlakhat thlahnih hrawng cu a rau cang. Atu atu lawng lawng ah hin makha a ra timhmi le a lung saduhthah zong kha tu le fa rual vialte nih kan tlinter khawh timi kha kan chim. Taksa lei kam ahcun a tlam zong a tling lai lo, sinain a kan ratpi mi kan hmutu ka hin rawlchan cingla u le nau vialte zong nih khan hmuh zia kan thiam u law kan sual palnak ma cun kan ngaithiam u. Kan pi nih a biapi in a dihlak in a chim khawh lo nain a chim bik mi cu zeidah si ti ahcun ka fale nan si zongah ka tu le rual nan si zongah pakhat le pakhat daw le rem te hin ka um lo hnu zongah nan rak um zungzal lai. Atu bantuk hin rak i daw zungzal u. Cun khuachung si zongah mazei paoh nih an si zongah nan cung i thil ṭhalo siseh, biachia siseh, zei thil paoh kha siseh, an nin tuah hna ti nan theih zongah nan lehrulh hna lai lo. Lehrulhmi nih hin ṭhatnak pakhat hmanh a chuahpimi um lo i ngaihthiamnak lawnglawng nih khan a tlam kha a tlinter. Cucaah cun nan cung i zei thil paoh a tlun zongah mi zei paoh kha nan rak ngaihthiam hna lai. Lehrulhnak thinlung zong nan rak ngei lai lo timi kha a kan cahmi si. Khuami siseh, khuapang chairman siseh, pakhat le pakhat daw le rem tein nan rak um zungzal lai timi kha a kan cah. Cun Pathian hi hmasa bik ah rak i bochan zungzal u. Pathian hi zeitik hmanh ah philh hlah u. Hmasa bik ah Pathian mithmai nan zoh lai i zei thil vialte kha a tlam a tling lai. Cucaah cun Pathian i bochan zungzal ko u law tu le fa rual vialte hna ti kha a kan cah. A kan cah i a siaherh bikmi cu pakhat le pakhat rak i daw u. Nan cung i zei thil paoh tlun ah pakhat le pakhat rak i ngaithiam u. Nanmah zong nih mazei paoh an si zong nan rak ngaihthiam hna lai. Dawtnak he rualrem te he rak nung zungzal u timi kha a biapi in a kan cah i makha ka pi nih a kan cahmi zong kha tu le fa rual zong nih philh lo tein kan nunnak ah kan i nunpi lai. Ka pi nih a chim khawh a rel khawhmi le a thluachuah zong hi vawlei van thluachuah siseh lei thluachuah siseh kanmah le kan cio tein co kho ding in thluachuah a kan pek bantukin an hnu zulh khawh le cun an cahmi zong kha tlamtlinter khawh kha tu le fa zong nih kanmah le kan si khawh tawk tein Pathian bochan bu tein kan rak i zuam ko lai timi zong kha ka pi sinah khan bia kha kan cah. Lawmh zong kan i lawm tuk. A ra khomi khuapang chairman tu le fa u le nau rual vialte zong nih kha kha kan pi nih a sia a kan herh piakmi le a kan cah takmi bia te kha thlacamnak zong kan bawm cio u law a lungthlitum saduhthah zong kha kan tlinter khawh nakhnga ding caah khan rak ka thlacam in rak kan bawm cio zungzal u. Palh sualnak a um zongah hmur le ka in siseh thil le lungdawtnak he ra chim cak le cun ra cawnpiak kha zong kha thazaang kan pe cio u law kan hrial hlah u, kan philh hlah u timi kha a donghnak ah khan chim ka duh. A ra khomi vialte nan cungah lunglawmhnak tampi kan ngei. Ka pi cung zongah lunglawmhnak tampi kan ngei tiah ka bia ka donghter lai. Kan nu aw, na kan dawtnak a sung tuk ee, cang khawh ni a um bal lai lo. Na cungah kan tlamtlin lo chambaunak cu kan nu aw, kan ngaithiam hram ko mu. An dawtu na Pathian nih thluachuah an pekmi kha tufa rawl kan pe ve. Kan nu chung thluachuah comi si ve dingin kan nu aw na kutza kan sampiak. Cam khawh lo ka nu na dawtnak a sung tuk falawn rual san kan kai lo mu. Ngeihthiam nu in na fale na kan cawmkel kan nu aw Pathian mithmai na suang. An dawtu na Pathian nih thluachuah an pekmi kha tufa rawl kan pe ve. Kan nun chung thluachuah comi si ve dingin kan nu aw na kutza kan sampiak. Na tufa anmah le an umnak cio ah. Tuan Nawn, Pi Ṭial Hlei ah an hrin chuahmi ka pu Uktu Tano Thentheh, ka pu Biak Thai an tano Thentheh, Pi Na Lut Ṭhai an tano Thentheh, ka pu Chau Hre an tano Thentheh. An phungkha kip cio kum pakhat te an vuan ah an rianṭuannak phung, an hrinnak phung ah Thentheh, ka nunnak tlungcuai a hrinnak phung ah Thentheh, mi hruaitu nu Ṭial Sung a hrinnak ah Thentheh, na my sister pi sister bia ta vawlei an hran a dong han thung an vuan ah um cio tin ruavang a thah tin liam thluahmah ah lupu ti bang ah an vuan ah a lui lu thah ṭham lo mi bang thah thah ṭham lo vawlei cung an hrin phung lawng han khen lo ah an te cun te khua thin ah na dawtnak ṭhan thong hek thin a lan thah tu tu taw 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 no an phung khut tu hlah ding taw zong kho cang piak ne ka haw ni tawn ah Ngawi tampui a di ah tangka zong tampui a di ah ui lo tu tu taw taw bia taw tu sin taw no zong Bawipa an nguan ah kum pa he kiar nguan ah an phung kha kip cio ah hrim rumnak salo rumnak taksa thinlung rumnak bia taw wan sister le sister bia taw an nguan ah lu cio the na wan sister le sister in ko un cio lo Bawipa Pathian nih na umnak a thuh theh a kau theh he a tang theh tu sinah na sister an hmu kho nak hnga na dawtnak na zangfahnak an hmu kho ṭhang nak ding kai ah cha tang piah ṭhang ne Bawipa Pathian an pi ko thei ko the a tong lai mi an paw te an nu te choi dongah chon a choi ah ba chun a chok mi an phun ṭhang nak thin dongah na maw nih a tha chun an bai piah cio ram thung ummi ram leng ummi bia ta ta na bia kan thung kha kip tu ta ta bia kan thung kha kip te chung te pa thin ah tu sin bia ta an wan zongah na su na um chin ka the na wan su chu lai su chu the hnu tu a ke hnu tu a bung hnu tu nang than zungzal thong ka ti kan ma ne hi bang he Bawipa Pathian thil an tu ti chu suan ka hang ti hina an hrin lo hrim hrim hin pa hrut na ruam kai na pata ho the vawlei sunparnak thin ho the na wan sunparnak to thin hram ka the Bawipa na mo ne na wan sunparnak to su na bai tu hram ko Bawipa hi thil to mi pa hrut na ka ta sua thin ta an to ya ra thin te an to ya an hrin na pi to na thin te se ko te pa yo hi bang to khu na su su ham khu na thin su su bai tu na wan a kalom kho peng tu na wan a lom nak bia thin kho peng tu thin kham ka the ka pi zong a hrin nok na hi chen thung ta hin kan thi khu la thin thin ah tong khu la thin thin ah a tem a tuang mi anak dong anong hala lo thei lo nak ding kan mo bong lo na mo ne dong pho lo ka pi a hrin nak a uk tu a ngai tu nan thin kham ka na tong ne mo na ka dim ham thung a hrin nak chung loi tam hin thak piak hram a tong tu to nang tu to to bia ta an wan dung ah na thong nak lam nak he lam sei pia Bawipa te long than lo ka hon ni to na ka pi tu tu to to na han han no thung hin ni ton thung ah na hu bia ta pi si zawa re si zawa an ton bia ta re si zawa lam pha lam unau then the ma thung na unau then the lung toi lam unau then the mam tuk lam tu nang la ha khola ro kham bia ta unau ra san tu bia ta tu ta bia ta then the ro kan pha ron thung kha ki kyo pu ba pha kyo wana na su su na an wana lo tu ka the na mai su su ka pi su su bia ta an wana o kyo ka the ka ha ni ta na tha ta lam unau pa then the Bawipa Khun cuai te dem te kan tong te lu khu lam han chang ha na ma na ha Bawipa nan to piak mi thung hin rem ru thing kau tia Bawipa Pathian ka ta khu lam hin thung nong ka lom thiam thiam ne Bawipa ha ka lam om om la a lung chi da riam tai ka tong to ka thi to ka du to le ka tin Bawipa na ma na ha a tong rai kau ka rem rai kau lung an lung tung rai kau ti nan ru thing kau tia ka to tin na ma na ha lam ton tuya ton tho ton thung kan thung thang mak ding tuya nang tu lam su tham bom tham ka ha ne khe lam te ham bia to sai ka man mo ta kan te tuang thai dang dang thung tha kio an khua cio zong dam kan pha khua cio mak ding ta zong na kut a ta ṭhan ne zong lam kan tan tang lam zong na lam hruai ṭhan zong lam tuan na takon thong fa tu hmang zong kan i bia ta kan ta sa kha an ba sin kan ka te ka ha ni sa ham tu tu ta ta bia ta an thung kha kip cio he lu chim thin ah na sa chu na ngol hin the unau bia ta an thung kha kip cio tu pa kha tiang van na sa chu na kha lu ring la ta the nan kham na ta pa Jesu Khrih min na ya lunglawm ka sa chang na kan Pathian. Chuahalnak program ah Bible carel ding ka thimmi Deuteronomy dal nga cang 16 Deuteronomy dal nga cang 16 Bawipa na Pathian nawl an pek bangin na nu le na pa kha upat hna. Bawipa na Pathian nih an pekmi ram chungah na chan a sau lai i nangmah caah aa rem rel lai, nangmah caah aa rem rel lai. Cathiang kan relmi Bawipa nih thar thluachuah kan pek piak ko seh. Pathian sinah thluachuah hal thlacam khawhnak tikcu le caan program a kan serpiaktu hmasabik kan Pathian min thangṭhat ko seh. A pahnihnak ah thluachuah hal khawhnak program tlamtlinnak ding caah ramchung ramleng tu le fale vialte an cawlcanghnak ah Bawipa nih thluachuahnak pe ko hna seh. A pathumnak ah lamtuk, lungcawi, tinam, malsawm, lampho, Hakha khualu khuapa dihlak a rak chuak khomi dihlak nan cungah hin lunglawmhnak tampi kan ngei i nan dihlak cungah ka pi thluachuah tlung ko seh, Bawipa thluachuah nih in chapchit ko seh timi te kha kan nawrh chih ka duh. A panganak ah sorry, a palinak ah kan chim ka duhmi cu Rovan le Faron hi program kan ti le cangka te hin thaba ding hi an si, khualu khuapa hi thaba ding an si. Nizan in an ba cang, nihin an ba. Cun cawlcanghnak ah khuasak tintuk he cawlcangh duhmi kan si bantuk tein cu vialte tliktak in khua le sang umpi tein kan umpinak kan thapatnak cungah hin Bawipa nih le zaliam in thluachuahnak pe ko seh. A hlei khun tein hi kan i ton khawhnak hi ka pi thawng an si. Bawipa nih nun khuasaunak a pek. Nun khua sau man nihin ni ah tu le fale vialte kan i tong hna. Thluachuah zong halpiak kan si i ka pi thawng tein Bawipa nih nun saunak thluachuah a pekmi a sunglawi tukmi caan ṭha kan hmuh khawhmi si caah Bawipa nih hin nihin ni a bia chimmi vialte kha vawlei ṭha i a tlami thlaici bantuk tein tu le fale vialte caah thluachuahnak kan pek piak hram seh law amah zong hi Bawipa nih a ṭhat bik in lam a kan hruai piaknak kha zong a cungah lunglawmhnak tampi kan ngei. Kan tu le fa nih hla an remhmi hi hla hi amah tein a chuakmi a si lo. Hlaphantu, hlaphuahtu nih dawh taktak in lungthin dihlak in an rak phuah tikah hin cucu dawtnak in a chuakmi a si. Kan i lawm tuk kan chat pastor, Pastor Reverend Hlun Hnin nih a kan phuahpiakmi a si i a cung zongah lunglawmhnak tampi kan ngei. Bawipa nih a thiamnak hi a pekmi hlaphuah lei siseh, a rian thiam a ṭuannak ah hmang chin ko seh timi ti zong kha van nawh chih ka duh. Lunglawmhnak ah hin nawh ka duh rihmi cu nihin ni ah hin tu le fa lawngte hi amah nih a hrinmi lawngte hi kan si lo. Kan dihlak tein atu le fa lawngte kan si. Nihin ni ah thluachuah halmi vialte hi Pu Bual Nawn le Pi Tial he cun vai ah ka pi hmasa nih an ngeihmi lawng kha si loin mi hmasa fale vialte cu thlarau lei ah atu le fa lawngte kan si. Zeitik hmanh ah philh hlah usih. Cucaah hika chuakmi vialte nih hin kan lawm usih. Anmah pi lawng si lo, anmah nu lawng si lo, kan dihlak nih kan pi si, kan dihlak nih kan nu si. Tukthlum a kan dinh zungzal tu an si titi zong kha van chim van dongh chih ka duhmi a si. Cucaah nihin ni ah amah kan pi le kan pu nih thisen in hrinmi kan si lo hmanh ah tu le fa kan sinak hi kan dawtnak hi a hmai rak chuakmi vialte nan dawtnak ka hmuh tikah mah chung chuak tu le fa taktak bantukin nan dawt tiah ka hmuh i nan cungah ka lawm tuk timi zong kha van chim chih ka van duhmi a si. Bible ca chungah kan nan kan cawn ko si law nu le pa pi le pu hna i thluachuah hi Biakam Hlun chung kan zoh tikah a rak um hrimhrim. Mah cu belte ummi cu zei a si ti cun thla. Thluachuah hi pehzulh tein a dong i a pehzulhmi maw siloah nulepa pi le pu thluachuah hi a donghtertu maw timi pahnih hi um zungzal. Cucaah cun Baibal ca nih a kan cawnpiakmi cu nu le pa, pi le pu thluachuah a tingco lomi cu zei bantuk pawl dah an si timi nu le pa pi le pu thluachuah a tingcomi cu zei bantuk dah an si timi pahnih hi lam hnih in a chim zungzal. Zeitik hmanh ah zan zong tlawmpal te bia kan i ruahnak a chim cang i zeitik hmanh ah kan Bible ca nih a kan chimmi cu fale hi nu le pa cungah cuan in Bawipa nih zeitik hmanh ah a chiahmi kan hmu lo. Nu le pa sorry nu le pa nakin a sang deuh hin zeitik hmanh ah pi le pu nak a sang deuh in zeitik hmanh ah tu le fa hi a chia lo Bawipa nih. Cucaah cun thluachuahnak pek a duh cun a cunglei in tanglei ah a ṭummi a rak si. Zeitik hmanh ah tu le fa techin lei in pi le pu thluachuah mu timi khi um lo. Nu le pa thluachuah, pi le pu thluachuah, cucu nihin ni ah techin fapar tiang kan nih nih kan te tiah Bible cu chungin kan hmuhmi tu kha a rak si. Cucaah cun tuzan lei caan ah hin a hleikhun tein cu pahnih cu thluachuah ti tikah thluachuah hi a donghtertu maw kan si asiloah thluachuah hi pehzul tein a dongtu maw kan si timi hi a pehzultu le tertu le a donghtertu timi pahnih in tlawmpal te kan chim ka duhmi a si. David kong he zong zoh hna sih law David kong ah hin zoh ah hin a fiang ngaingai. Cucu zei a si ti cun Pathian nih hin David hi thluachuahnak a pek i siangpahrang phun si i na siangpahrang chan hi chan tampi tiang ka muhter lai tiah a ti. David hi zeiruang dah Pathian lungthin ngeitu a si ti kan ti tikah anih cu khah na sual na palh cang hi tiah Profet fial in Pathian nih a chimh tikah ka palh lo dakaw tiah al ngangngang a hmangmi a si lo. Cun minung hmaiah phisin a hmangmi zong a si lo. Na palh ti le cangka te khan a khuk aa bil i minung sinah ngaihthiamnak zong hal loin a hmasa bik ah a biakmi a Pathian ka ram ah a bok zungzaltu David a si. Cucaah cun na ka lungthin ngeitu tiah Bawipa nih a ti kha. Cucaah cun David thawng tein Jesuh Khrih i hrinnak tiang siangpahrang i lineage an ti Mirang holh in siangpahrang i pi le pu in a ṭummi Jesuh ti zong khi rak ti a rak si. Solomon kha zoh usih law zeiruang ah dah biakinn thiang temple timi a sak khawh? David thawng in a rak si. Cun chanruknak ah Jeroboam kha mu a rak sual tuk i a ram vialte hrawh dih cikcek a rak duh. Sihmanhsehlaw Pathian nih a timi cu nan pu David thawngin tiah a rak ti i David ruang tein a rak thawk dih lo. Cu ve bantuk tein Hezekiah Cun a van i pe i cu pakhat hnu pakhat tiang ah hin an chan ah chan chiapi Pathian duh lonak Pathian nih mithmai an kawl lo bu zongah aho min in dah David ruang te ah dakaw nihin ni tiang ka hrawh dih lo hi tiah a rak ti zungzaltu Pathian a rak si. Nihin ni ah kan dirhmun in zoh hna usih law Hika hin Reverend Dawt Men nih tuanbia a rak chim i ka pu nih hin nupi pahnih a rak nei i nupi pakhatnak fale hi Pathian rianṭuan an si. Reverend Zing Awi kan hmuh, ka Reverend Dawt Men kan hmuh. Mu Pathian rianṭuan an si. Ziah lo ka pi fale hi zei ruang ah dah Pathian rian lei ah Pathian lei ah aa mermi kan tlawm. Hi zong hi bihal ding ka duh. Thluachuah halnak ni ah hin. Cucaah cun nan pu nan pi thawng in na kon nihin ni ah hin tling khitkhet in kan chiah rih hi tiah Bawipa nih hin a kan ti khi lau seh. Amah lei mer seh, i daw seh. Mi nih kar khat an kar cun kar hnih kar mi si usih. Mi nih phar khat an thawh cu kan nih phar hnih thawhmi si usih. Cucu Kan pu kan pa Thawng Tung ko Bawipa nih nihin ni tiang hin a kan zaangfah hi a vel a kan ngeih hi timi te hi ngei chih hna usih law ruah chih hna usih law timi te hi van chim chih ka duhmi a si. Biakam hlun chungah hin kan hmuh rihmi cu zei a si ti cun Jakob le Esau. Jakob le Esau hi hika hmun te hin lamter hin ziah an hi pahnih cu unau aa remmi an si ṭung lo. A huami te si ko cu. A pa cu aa cuhmi pei si ko cu ti zong kan ti khawh men. Hika hin Esau kong in chim ka duh lo. Jacob kong tu hin thluachuah a hmuhnak kong tu hin van lak ka duh i zei ruang ah dah lih bu in Bawipa nih thluachuah pek aw timi khuaruatmi na kan tampi kho men. Kan rak relnak khin cun a chuak taktakmi cu Jacob nih hin a rak lih taktak cu fa upa a rak si taktak lo cu. Asinain zei ruang ah dah Jacob nih hin thluachuah hi Mawte chin fapar tiangin dong lo cat lo nihin ni tiang Israel miphun nihin ni tiangin Khrihfa ti tiangin zeitin zei ruang ah dah thluachuah a hmuh? Thlacam hmanh ah Abraham Pathian, Isak Pathian, Jacob Pathian tiah au ding tiangin zei ruang ah dah thluachuah a hmuh timi te hi ruah ding um ngaingai. Voikhat cu thla ka cam i hawipa nih a ka sik. Kanmah Laimi si, a min cu ka chim lai lo. Thla ka cam i Abraham Pathian, Isaac Pathian, Jacob Pathian, ka pu Bualman Pathian tiah a ti. Na pu Bualman cu zeidah a seng? Tiah a ka ti bak. Ya, ka ti lai lo cu. Ka pu cu thlarau lei in ka nu le ka pa hi a si. Keimah lawng si loin Ruahban ca tiang si a min chan in ti cu a sual maw tiah ka rak leh in amah thawng tein pei kan pupa tak cu si cu mah tein pei Khrihfa kan si cu tiah ka rak ti. Ka rak chim i donghnak cun ti ding a rak si ve ko tiah a rak ka leh. Hi ka zawn te hin a biakhun tein zei ruang ah dah Bawipa nih hin a pa nih hin zeitluk a mitcawt ko zongah theih lo um hnga maw? Zei ruang ah dah Jakob hi thluachuah a pek? A pakhatnak ah Jakob cu a nu le a pa, a nu le a pa a upat ngaingaimi a si. A nu le a pa upat ngaingaimi a rak si. A nu le pa nawl ngaimi a rak si. Cun Esau hi a nu le pa nawl ngai lomi a rak si. Zei na kan hmuh ko ti cun Jakob cu a nu nih rian a fial hmanh a khan dawkaw ka pa hlen cu ka duh lo tiah a nu a rak titu si. A nu nih chiatser in mu na cungah chiatsernak a tlung lai lo, chiatsernak an ti tu cu inn chungah rak tlung seh tiah ti i a nu bia a ngam lo i a pa hlen kha a duhtu Jakob a rak si lo. Sihmanhsehlaw Esau cu siasal an biami Kanaan nu pawl a ṭhit tikah a nu le a pa kha an ngaihchia taktak, an ngaihchia taktak, an lung a kuai. Fapa sinak kan hlawt awk ṭha si law a hlawt man hlawt men lai tiah ka ruah. A ruang cu a nungmi Pathian a bia komi mu a pupa chan in cucu Pathian biaknak lei kar hlang komi nih dakaw ramdang mi nu kha siasal biami nu kha a rak ṭhit tikah a nu le pa cu an nu a kuai a nu le pa nih hin bia an rak chim lo inn te khi an rak in i a tuar ten an rak tuar ee tiah Baibal hrilhfiah thiammi nih cun a ti. Nihin ni ah kan nu le kan pa hi zuding saei an si ko hmanh ah santai lo i bikmi si ko hmanh ah mi zohchun mi hmuhnak ah mu upat tlak lo si ko hmanh ah kan nu le kan pa cu kan nu le kan pa an si i an nawl ngei ding an si i upat ding an si i anmah sinin thluachuah kan hmuh lo cun aho sinah thluachuah cu kan hmuh kun hnga? Cuti cu a pakhatnak bik ah van chim ka duh i Jakob cu a nu le pa upat taktakmi rak si. Cucu a lam pakhat te lawng ka van chim i a sau deuh sual lai caah mu. Kannih vialte zong nih nu le pa hi zoh hna usih law nihin ni ah keimah hmanh nih ka tehmi a si i fale caah zeitluk in dah nu le pa nih an rak sunsak. fale ṭhithruainak ding caah fale sersiamnak ding caah zeitluk in dah an hmur cibin an lo an ṭuanmi kum an voi lo caan ah kurphiar ten an ke in an kal. Mi mithmai zoh in an um caan tampi um. Cu vialte cu nihin ni ah tu le fa vialte nih an thluachuah kan tincomi hi zoh si law thluachuah kan tinco le cangka tein kan nu le kan pa hi zei rel loin um kan i thok sual citcet ahcun maw thluachuah hi ti bantukin a luantertu si loin thluachuah hi a phittu kan si kho men. Cucaah cu cu thluachuah cu zeitik hmanh ah Laiholh i kan hmanmi thluachuah timi hi Mirang holh cun blessing tiah an ti. Cu thluachuah cu zeitik hmanh ah zeitik hmanh ah zeitik hmanh ah ka van nolh dingmi cu ri ngeihter phung a si lo. Thluachuah hi zeitik hmanh ah ri ngeihter phung si lo. Ka hrai cu a liam in a liam titu David kha a thluachuah cu a liam cu cu thluachuah cu kan chungkhar ca lawng ti phung si lo. Cu thluachuah cu tu le fa ca lawng ti phung si lo. Cu thluachuah cu ka khua ca te lawng ti phung si lo. Cu thluachuah cu hika hmun tein kan ṭhutnak nih hin kanmah chungkhar dihlak caah i thawk sehlaw kan khua kan ram caah thawk sehlaw kan Khrihfabu caah thawk sehlaw amah he pehtlai mi vialte vawleicung pumpuluk tiang zong thluachuah hi a kal ding si timi te hi cu ka hmuhmi a si. Laimi pawl nih cun Laimi nih cun thluachuah kan ti i thlualut kan ti lo cu. Zeitik hmanh ah thlualut kan ti lo. A chuak ding a si. Sung sung a hniang bik nu hi nu cu hniang bik nu si a timi cu pek kan pek lo cun Pathian nih pek ding a kan ngeihter lai lo. Cucaah cun pe hna usih. Pathian nih a kan pek ter lai ti zungzal tu kan nau hniang te bia hi lak kan char ka duh. Cucaah cun nihin ni ah hin thluachuah hi kan khua kan rampi caah siseh, hika rak chuakmi vialte caah siseh, tu le fale vialte caah siseh, Kawlram nih ri ngei la si ramdang ti maw phan seh, mu vawlei kikili tiang zong hi hi thluachuah hi phan seh law cu thluachuah cu a luang zungzal mi si hram seh timi te hi a van chim chih ka duh. A pahnihnak ah Jakob na ngeihmi cu Jakob nih zeidang nakin hmailei i Pathian thluachuah hmuh ding kha biapi bikin aa chiahmi a si. Jakob nih hin hmailei i thluachuah hmuh ding kha atu i thluachuah si loin hmailei a rak ra zungzal dingmi hmailei thluachuah kha anih cu a ham. Esau nih cun zoh law Esau cu zeitluk in dah Pathian nih hmunhma a pek ko nain thluachuah a co lo. Faupa sinak thluachuah zong kha zeitindah tuah kha? Pehang kan kawl khat te ko a zuar kha. Hi fapa sinak cu zeitin san tlaih ti hei ti men i a nau sinah pek ve ko kha. Cun anih nih Jakob nih a ngeihmi cu taksa lei i sinak lawngte kha a hmuh tikah anih thluachuah cu chikkhat te a ziam. Sihmanhsehlaw sorry Esau mu Jakob nih cun zungzal i Pathian thluachuah hmuh ding kha biapi tuk in a chiah caah hin nihin ni tiang chantlung tiang vawleicung dongh hlan tiang Pathian nih min ṭialmi ah a rak cang timi hi philh hlah usih. Cucu Jakob thluachuah hmuhnak kha a rak si. An i thimmi cio ah a dang. Kan thlacamtu nih ti kha vawlei lei si loin taksa lei si loin Pathian lei hoih in hi thluachuahnak hi thlacamnak hi tuah usih law tiah kan thlacamtu zong nih thla cam kha. Cucaah cun dakaw Pathian nih a zoh zungzal ve. Taksa lei chikkhat te a dong hnga dingmi ah hin thluachuah cu a pek ve ko na tein zungzal ca a rak si bal lo. Cucaah cun dakaw Pathian nih mu Pathian nih Jakob a pa kha hngalhter ko na tein zungzal ca tu kha Pathian nih a thimpiak Bawipa a duhmi kha rak si ko. A tampi um lai na te cu tiang cu van si seh law cu tiang cu van si seh law nihin ni ah kan dirhmun ah hin a hleice tein minung kan si bantuk tein minung tisa tisa lei cun minung hi duhnak lei in kar plan mi hna sa in Bawipa nih hin zungzal i a kan chiahpiakmi zungzal nunnak lei kar hlan hi Bawipa nih thluachuah pek lo timi hi zeitin philh hlah usih. Kan hmuh khawhmi hi Bawipa nih kan hmuh khawhmi vialte hi hmuh khawh lomi in a rak sermi a rak si. Hebrew chungah kan hmuh. Hebrew dal 11 caang thumnak ah cucaah cun Bawipa nih hin zeizong vialte hi design ngei taktak in a ser. Hihi nan rak tuak bal maw ka thei lo. Zeizong vialte hi kan Bawipa Pathian cu designer a si. I zoh usih law kan hmai hi kan mithmai hi zoh dih hmanh u. Amah tin design ngei dih cu. Mu a design ngei dih. Hi ka mithmul hi a zohchia tuk tiah van i met net tuak a do. Cu na mui cu zoh ah dawh lai ma dawh lo a design rawk dih lai cu. Ni ni program zong hi Bawipa nih a rak sermi a si i cu program cu nihin a dihter ding kha zeitik hmanh ah kan duh lo. Donghter ding ah Bawipa nih a kan duh lo. Cu thluachuah le thluachuah hannak le Pathian sin lunglawmhnak biachim cu a thawk lam tu siseh timi hi a kan duhpiakmi a rak si. Zeitik hmanh ah cucu philh hlah usih. Tu le fa vialte zong nih philh hlah usih. Nihin ni ah tu le fa vialte zong kan rocar deuh cun nihin ni ah hrimhnak caan siseh law kan ram fek seh hmailei ah Pathian nih thim hmasami tu le fa thluachuah kan co ko timi chantlung tiangin Pathian thluachuah a dongmi si dingin Bawipa nih hin nihin tuahsernak hi thluachuah kan pekpiak seh ti ka duhmi a si. Nihin ni ah hin kei hi a dir bik ka si lo. Phungkhat tu taktak ka si. Fa taktak ka si. Sihmanhsehlaw kan pu nih hin unhin nih hin a ka hoih tikah hin zeikhum si ah unhin cu kanmah kanmah kan si ko tiah an ti a ka pekmi hi lunglawm tein ka rak laknak te hi a rak si. Cucaah cun kan dihlak tein nihin ni hi lawmhnak ni a si. Nihin ni hi thluachuah hmuhnak ni a si. Biakam hlun chung kan hmuh bantuk tein nu le pa pi le pu thluachuah hi a rak um hrimhrim tiah a hramthok tein ka rak ti bantuk te khan thluachuah hi a donghtertu maw kan si? Kan si lai. Cun thluachuah hi pehzul tein a hmutu maw kan si? Kan si lai timi tu hi nihin ni tu ah hin fak piin zoh si law. Cun hi kan pi bik nu bik a rak dawtu a rak chuakmi vialte zong nih hin hihi zoh si law kan dihlak tein tincomi thluachuah a si tiah ka ruah. Cucaah cun thluachuah hi a donghtertu nihin ni ah kan tuahsernak hi a donghnak si loin a ram thawktu siseh law hri aa sihnak tu siseh law hmailei kan karnak ah hin keimah ka tuah khawhnak ti hi um hlah seh law Bawipa thawngin kan pi le kan pu thawngin nu le pa thawngin thluachuah a tingcomi kan si. Techin fapa tiang a nguh dingin Bawipa nih thluachuahnak kan pekpiak hram seh tiah au khomi chungkhar nu le pa tu le fa kan si khawh nakhnga a rak chuak a rak chuakmi vialte kan si khawh nakhnga Bawipa nih hin kan dihlak caah thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Ka pi upatnak ngan bik kan pek. Bawipa nih hin tu le fa tampi an pek. Nihin ni ah nang cu kan hika rak chuakmi dihlak caah thlarau lei hnukthum a kan dinhtu na si. Rovan Farun caah thlarau lei hnukthum a kan dinhtu na si. Na ka neh zulh hi nan ka neh zulh hi a har lai. Zeiruang ti cun Khrih ka neh zulh hi a har tukmi a si. Kan pu Bual Non nih Khrih ka neh a rak zulhmi thawngtha bia chim duh zongah thazaang chuah hmasa loin an chim kho lo. A rak har ngaingai. Thazaang a petu Bawipa nangmah na si. Teinak a petu Bawipa na si. Thawngtha cu khuaza kip ah an chim khawh bantuk tein nihin ni tu le fale vialte zong nih cu ka neh dawh cu kan zulh khawh nakhnga Bawipa nih lam kan hruai seh. Nan ka neh zulh hi cu kan i har ngaingai lai tu le fa nih. Sihmanhsehlaw nihin ni a thluachuah na kan pekmi thawngin a zul khomi tu le fa kan si khawh nakhnga kan i zuam lai. A hleice tein dawtnak hi tla kan hlan khawh nakhnga kan i zuam lai ti te kha ka pi na hmai te zongah upatnak hmaizahnak he tawi tein van chim ta ka duhmi a si. Kan in dawt tuk, kan in upat tuk. Bawipa nih hin thaw te an pek chung vialte hi cu tu le fale vialte cungah ngaihchiatnak um lo tein, lungchiatnak um lo tein thluachuah halpiak kho zungzal tu, thluachuah pe kho zungzal tu, thlacam piak kho zungzal tu, ka khat chim ah ka hin na chim ah cuticun ṭhawnnak an pe seh law lam in hruai ko seh timi te hi van chim chih ta ka duhmi a si. Ngaitu chimtu kan dihlak cungah Bawipa nih a ṭha rem ti um seh le thluachuahnak kan pek piak ko seh. Lunglawmhnak tampi ka ngei. Ka pi, na san a sau hnu than hiah um hrimhrim. San tampi a ka thei te kho si lo mi ka hmu kho si lo mi. Siangra Hleimang he ṭawkfa nan thannak zong na san a sau ruangah tuanbia rawl ṭial cu ka tin. Na tawno tu taw caw bia taw caw ah lam phaw an piak ce. Na hrin a sau hnu than um hrimhrim. Singlawi haw, singlawi haw, Pathian tu nih hong na nun hiah lam ca hruai thei lo. Minung hrinnak kan ngoi lo cayah hrinnak ngaitu Pathian tu nih hong a tong ning van capon thei lo tin na ṭawpaw ra hrimang ta tuanbia ro tia ka tin a lung diriam ka tin hi vawlei hrinnak hiah ti ta ngan ta lung diriam ta nang zong nih hong Tuanbia ro tia rei ce ka tin hi vawlei hrinnak hin ah nan te taw zong Kawlram miphun Khrihfabu tawno cawtu taw caw an diriam ce cung hiah ka zumh mi than. Taw caw tin na hrin thaw a tong lai mi thungah tawno caw caw ah Tu taw caw hmunkip kawkip ummi minung 60 leng cayah Khrihfabu Khuairam miphun cayah na then kho tuk tai. Bawipa Pathian van ah sasu han doi bik kha zungzal kan theih lo. Cahani ah na mawn na sasu a doi ni ah ma tham lam tu no taw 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 no caw then the lam phang lam tu taw caw then the tu taw hin tu nam lam tu taw caw then the Thawkin Thahtaw lam ah ulaw ruasan cing law, Hakha lam ah ruasan cing law, Phawkho lam han song na ti riam ko. Pathian program a then rung then. Minung ta ting khit khet tai program sui si tin ting khit khet tai a chwa chang simi kha lung tha dum si dum phan then. Then man song boi bom thin ni chik da zo ka le. Ka morning hu len chik chik rai na chi. A program thung an than ruangah hi kon Zoka lei ah mengkui meng thaw zong ah an claim taw zong hi Pathian program than ko, Pathian nih zei kan lunglawm ko, kan diriam ko tiah ka pi zong nih hong lung ka sak le ka tin. Hi kon a taw nong caw vialte tu taw caw vial taw zong nih hong lung nan ka sak khawh caah thaw zong tampi na piak tham ko ah ka pi caw nih Tawno caw tu taw caw mi na zei an tu siang nih sunglawi halak lung ko, sunglawi halak lung ko. Mit hmu lo biakmi Pathian nih hong sisual lei ko ti lo. Bawipa Pathian nih hong a sunglawi bik ah tang hong bik hram ko ti. Caw mi tuinam lam thenthe ma tham lam thenthe ko kip hmun kip an ta hei kho mi tu taw caw ruahsan cing lo bia taw Hi ka hin tawno cu tu taw caan hang tak tu ya sunglawi ta rai an thoi mi he dum hoi cio ai le tin ta ta tak tu nan dum hoi khon hua lunglom ta khualam nan kali tham chaya ta mun ta mun khi ni chunga sa taw na tak tu chaya ka hin pu chen hin kan ka pi u no nu an taw then ni pu chen hin a chi ta phai an taw mi then A ka pe Baptist church hin ah Khrih tawng puan ṭuan deuh cu maw dei mi than cun amah nih hang tawh ti caah sa an ca piak rak ta kan than cu hin tikhan hi tin ah zapui ta tung sin kan nih kan thlacam kan ngaih piak Bawipa cun ka tak zo ah kan thong hi thau zong an lei ni ren zung ding ni hau sasuan dei lo ah an program ni lo ka si tam pi ti an si kan Kan lai. Hallelujah. A lianngan kan biakmi kan Pathian. An si ka ka pa min thangṭhat in ko seh. Ne ni zan le caan a caan ṭha caan sunglawi a kan petu hi nangmah na si. Bawipa, Peter le kum 36 tiang an nun thluachuah a hrawmtu zong nang na si caah na cung garlawmh na min kan in thangṭhat ko. Bawipa, nihin ni zan le caan zongah tu le fa vialte nih an pi an nu upatnak an pek i cuticun Bawipa na sinah lawmhbia an chim i raithawinak an tuahmi hi nangmah nih na hmuh i nangmah nih na thluachuah na hrawk lai hna ti kan hmuh caah na cung kan lawm na min kan in thangṭhat ko. Tu le fa vialte an thluachuah munak hrampi cang hram ko seh. Bawipa hi pi le nu le Bawipa upat an pekmi raithawinak Bawipa a hmangtu kan dihlak zong nang nih thluachuah kan pek piak law hmangtu kan dihlak nih kan damnak kan ṭhawnnak nangmah he pehtlaihnak thazaang thar kan hmuhnak caah nang nih hiti rong thluachuah kan pek piak law Bawipa kan damnak kan lawmhnak caah si hram ko seh. Bawipa kan caan a tangmi vialte zong nang nih kan umpi law Bawipa na thluachuah kan hmuhmi vialte hi na sunparnak ca cang hram ko seh tiin camtu Jesuh Khrih min bochan si in Pathian. Amen. Kan ni kan thlacam kan ngaihpiak Bawipa nangmah na ngamnak cu kan nih kan pe tuah. Caw ni September ni kum thong ni he kum kum thum ni sunglawi cawn ah ka nu then ka pi then ci he zo ah nu bik pi bik zei ah susua akam ah susua doi tu ram thung ram leng tono tu to cho bia ton nang gon na then the Jehonia sasua doi piang mi sasua mai tu nang ta suam bai kau cha sua doi piang mi ka pi a gon na then the mata sasua doi nok a ko mu tayak da khau mi roang poron upabik thau bik gon na then the Khuacang tha a um i tanu tapawn nan zapui ta wan ah then the a dong kha lo mi kan paw Pathian a dawt nawk Jesuh Khrih velngai zong phawn awk he siang sarau lam hruai hawikom nawk dawtnak doinak hnangam nawk ta a ci tho ah zungza dong lo an lang wan ah hmun com ding ko the. Na chuahsem ka in tuni tu caan tiang damnak le nunnak an petu Bawipa a min thiang cu thang ṭhat le sunglawi um chin seh. Fale hna dirkam tu le zohkhenhtu cawmtu le lam hmuhsaktu hringtu ka nu aw na sunglawi tuk e fale ca na sunglawi e. Pathian nih damnak ṭhawnnak nun khuasaunak in pe chin seh. Fanu fapa Khrihfabu thluachuah hal piaktu dingah dartlung tiang kan nunpi law techin fapa chan tiangin thluachuah za kan in hal piak hringtu kan nu. Nilin ruah sur le khuasik hrial loin fale ca na ṭuan na kawl. Retheih thaba in rianhrang phuntling ṭuantu ka nu. Fimnak le thiamnak tam ngei lo hmanh law Pathian sin thlaza cam in fanu fapa ca thluachuah hal piaktu kan nu aw na sunglawi e. Pathian nih damnak ṭhawnnak nun khuasaunak in pe chin seh. Fanu fapa Khrihfabu thluachuah hal piaktu dingah dartlung tiang kan nunpi law techin fapa chan tiangin thluachuah za kan in hal piak hring kan nu. chungchuak fanu fapa tu le ni Pathian sin thlaza camin thluachuah kan in hal piak hringtu ka nu kan i lawm tuk hringhran e. Pathian nih damnak ṭhawnnak nun khuasaunak in pe chin seh. Fanu fapa Khrihfabu thluachuah hal piaktu dingah dartlung tiang kan nunpi law techin fapar chan tiangin thluachuah za kan in hal piak hringtu kan nu. Pathian nih damnak ṭhawnnak nun khuasaunak in pe chin seh. Fanu fapa Khrihfabu thluachuah hal piaktu dingah dartlung tiang kan nunpi law techin fapar chan tiangin thluachuah za kan in hal piak hringtu kan nu. Thluachuah za kan in hal piak hringtu kan nu. Thluachuah za kan in hal piak hringtu kan nu. Liamcia caan ka vun nawl riangmang sunghno ka nu aw nem te kha maw ka fahniang na tlun kal ah na nu thlacam nak hi thil hlah dawtu nu nun nem ka ruah ah ka mitthlam ah a cuang zungzal ka hnathlam ah a aw a le a thlacamnak cu ka hngalh ṭhan. A aw nem te ka philh kho lo zungzal ka lung a ka lawmhter ka tlaunak pa Thiang nih a hngal kan nu thlacam na ka ruat tawn dawtu nu nun nem ka ruah ah ka mitthlam Te ka ko nang ho su kan su ti ka chaleng te Pathian nang ho e su kan su te nan chung e lam bia ka chibai chiu kau thalo nan ngan dam chiu kau thalo. Ka mang ka man lau mi ka lung ka ru ba lau mi Ar sin tu ba to hna huan huan yang ka thai te mi ka ni ni yang pu te mi chen ka ti ma no han su do na ta thai ba lam na ba lam na an ti chen chao te na ka chen na ho chao ni thai na su ka ma kha su bai an ti na ka ma su bai ka ka tu chao chao bia ka ka to na bia ka ka sin ka sa ka to na thao ka tu ka to ka to na ne sin ka tu ka to bia to na su ban lu lu ni lam hu chiu kao the 这个这个今天这个嗯嗯，请好用的。 Ka din ka ka din lai. Ka din lai. Ka din lai. Kani tuang chui khe khoi nga thik lo anau ho loi kau khe khoi angan zong dam ngoi to ka ti ne kan tho num hoi khoi a pho ta ka thik chiu kan nam hu lau nok so ho chiu rai kho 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 dot chin sung te gon boi no te thung khwa kha kho Thih kau kho an ka dot dot lau kho kho. Kho e pho ta an ka thik cheu kau lo kho e. Kho. Kau kho an ka dot dot lau kho fiang ta kan thi kau te kho. A hun te thung kha. Ni len te yong hun te thung kha kha the ne khoi. Dam toi cha ni om chiu ne ke ne khoi. Kan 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 om ho kan he tau lo. Kan kan om ning ta hi. Tetem te thang boi te thung kha kha. Ani zong len len kha kho khe chong rai ka tina. A tong mi pa an them be ka kha kho. Kho ponau sor he te ponau dot bik te nunau ni men te thung kha kha the ne. Khu lam um mi an tong no tam ka bia kha an theng ka kho kho. Kho ka thik chiu ka kho an nau ho lai ka he an ka dot ho lai ka he kho kho. Kho tia ku he tong no he the ne an po ta ha khoi hlo hlo um ka ti ne lo khau ri lau e thoi rau chik tu lo te che kho e. Kho lam tuk ta ngang khon kha to siang hin he tong no he ka pi he kho. Kho ngun mang te zingku te thung khua kha the ne kho dam to ye an um chiu ka he. Kho ka pi kam kho an he chiu ka kho. Kho mia ngun cheu hnin te sui te thung kha the ne. Kho gon cheu he to mang chi he gon cheu te thung kha kha an theng ka kho kho ka thi ka kho. Kho kho pho tai kan zai kau kho kho. Hi leicung ka semnak ruah tikah ka nu nau inn cu kai run in kei ka nun hram tuar cu ka nu thisen a si. Ka nu lei mitmu Pathian na si. Na fadawt ka nunnak ka nu lai hri a si. Ka nu kei ka semnak na si. Ka ngakchiat lio caan ka ruah zawn ah ka nu dawtnak cu fih hmang lo. Tleirawl lio zun ek le hnap le duk zan a chan ka nu ṭang lum hnuk thlum te kha mu. Na fadawt nunnak ah mana changreu na si. Ka nu ka nun certi na si. Ka nu sunghno ka nu na ka liam tak lai ka ṭi tuk. Nun chung dariam in leng ṭim sehlaw ka nu merem te mang ṭha. Ka ngakchiat lio caan ka ruah zawn ah ka nu dawtnak ka ngai tuk ee. Thleng ti he ba chial ma rianhrang na ṭuan zawn ah ka nu na mithmai panh te kha mu. Na fadawt mitthlam ah thlalang bang an cuang ee. Ka nu ka nun ni ceu na si. Leidawhnak par cu an ziam tuan ee. Zaphah ton caan le lunghno ka ṭah caan ah ka nu na rak ṭap ve tawn kha mu. Na fadawt thinlung ah hmanthlak bang an cuang ee ka nu kei ka vanram na si. Vawlei ah iang kho tu um hnga maw? Ka nu kei ca nai dawh bik ko. Ka nu hi vawlei pumpi in thleng tum hmanh seh. Ka nu kan thleng siang bal lai lo ee. Sifah le har ruang i kan dawt khawh lomi hi ka nu ka um hrimhrim hlah mu. Ka nu sunghno ka nu na ka liam tak lai ka ṭi tuk. Nun chung dariam in len ṭin sehlaw ka nu merem te mang ṭha. Nun chung dariam in len ṭin sehlaw ka nu merem te mang ṭha. Chungkhar lungkhat te i khuasa rualrem te i lenṭi hna hi sui le ngun hlawm vialte nakin a sung deuh. Vawlei kan nun chung caan tawite hmanzia thiammi innchungkhar cu kan tum vanram nun cu vawlei ah an te. Chungkhar vanram ser hna usih, a chungah dawtnak leng seh. Mithmai panh le hmurka ṭha in khat le khat kan i chawn hna lai. Dawtnak le remnak in sakmi run inn cu zei nih tuk kho lo. Innchungkhar vawlei cu vanram ah a cang. Zawtfahnak kan ton caan hna le lungdong in kan um caan hna khin saherh zawn ruahnak lungput he i hnem hi sila ai nakin a ṭha deuh thinlung chungril tiang a damter dawtnak tel lo nun cu zeisan a tlai lo. Chungkhar vanram ser hna usih, a chungah dawtnak leng seh. Mithmai panh le hmurka ṭha in khat le khat kan i chawn hna lai. Dawtnak le remnak in sakmi run inn cu zei nih tuk kho lo. Innchungkhar vawlei cu vanram ah a cang. Khat le khat hmu thiam lo caan ah lungsau thin fal teidornak nun ngei in ngaithiamtu si kan i zuam lai. Mi palhnak i cinken lo in Hri lungput ngeimi chungkhar si hna u sih. Chungkhar vanram ser hna u sih. A chungah dawtnak le Sasuah an beimi kha a then kha ka nan ma pumpak tawk khan nan pi wan hina ka lawm na sasuah nan beimi kha chia sasuah kha don cio ci cha ka mo ta du na so ti na a ci a pi a chang ta ka nu wai khana tu to cho bia to khana ha nan ma pumpak ka ka pi sasuah nan beimi ka lawm na si ko he to nan ci mi to kha nan cho sasuah tam tu theu che chia nan lungsin tu nan ru mi to kha sasuah kha nan thu tang e e min che chia ka mo ta tu na. Amen. Ka cha ni theng to hina tu to cho bia to na sasuah an doi sasuah an beimi to kha nan lung ka lawm chiu theu che so ti na ma ka thim ka ta rau da rau te manu la tam pui la so te na pi na ha thei nok to kha. Oh, kita Oh, oh, ma kha ne ma pum pok su to sa ka pi sasuah nan beimi to ka lawm na su mi to kha. Ka nu ka pi ka lawm na chu kha. Oh, ma kha to kha thim chiu kha wa. Ba te ka di na ka. Ngaisiam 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 na. Kha tu to cho. Hon nong pho hon mo. No, na nan thang na ta na bia ta na nong tu pai ka long la la lo tu te na ma na ma ka ka lo na ma tu te la tu tu ka ka te la tu tu na ka lo. Pi ka lo na suan dai ya to kan sa ya suan ni ni chen ko na ka chen tu na ha suan tha dai ke to ka the na dam thung na tin thom thung zong ah na mon ha suan e tin thom thom ka che na zai ka ka lo na ni ti ma na. Ka lawm Pi pahan na na wa kolom hring thon na a chi chon chon na dam he lom tam na san ta ya su na bai ko ta ya wan chung ram zong a su sin tam pi na ta ko na ho na ton no na hong si tam chu bom chi na su su na bai mi ya kolom ho hring thon na walai ko ma ko ta chim khao la phan to thim ni thai ka chung kha ko ko thim na kolom no pi. Pi caho na to no cho than the na tu to cho ya to than the na tu thing ya to than the caho ni chu su nan dai mi brau nan du to mi hmai lam kan thi no chungah kapi kanu kapi na hong chu su an dai mi then chi lai chung chan te kan thin la a na su nan dai mi razi am han zi kan siam kho na Pathian na hong a thaya su an bai pe ko the chi kha ka lom ho na chi kapi ya ya a lom no kha bi kha thin to ne tam pi ka lom ne Pathian na hong su bai ka the. Pi ni to to kha zong lum ho bi ne sin phe phe nok sin du ne kan sa kan pa nok hoi zong ni pi lau chia on ni hong in han kan pi ni um lam ni thung zong thai pi sin pen on ni su ni dai ni zong sin pi hong Razia yan sin pi tin su nan dai mi zong tak akan ni ku nok hong zong kha Pathian hong ta ho ta ni pi ta te ni ka tin du ne wan ne kalum ho la dai ne Pathian tin ho su nan dai mi wan hin mo ba su ni su dai tin kan te do lan tin lan ta su kan ta te ni ka tin du ne kan ti kalum ne. Pi ka lung hna la loi ne Bawipa nih sua tam kui ca dai ka the na to na na tu to to bia to sa sua nan dai sa ka lung hna hring hna ne. Hei ka pi ho ka ya na lung kan kan na kan pi um che na pi na ni che rem na kan ko to kan pi um che to na tu to to zong ha then han sa hong na ngoi siam choi ka lung ha sing ni fan ne Bawipa tu na hong na sin no lam suan thin the na no nok song thin the dam no chabai tu kha Pathian tu na hong ten to ho he lung re thai ho he chin thla la chaya adon nok tu ya khu thil tu no hmang lam thai chom tu tham tham ka the chin tu kha lam nok be chin chaya chin tu lung than tam tu ka lom na. Tampi ka lawm. Suat kai the. Pathian nih na nunnak bia tawk zong ah timhtuah hau lo tiah ngandam ngandam kha te si caan na hman nok hoi zong ah dam nok cabai ka the timhtuah hau lo tiah ka lung ka pi sawn nan dai mi. Ka lawm amen. Ipi kalom hon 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 le chawni ha su nan bai mi to to no su nan bai mi hian Pathian zong a lung ting bi sia bai lam chun zong a nang na lam sun zong hin na dam lau na ṭih lau pia to zong hin bai pon ha tem hoi ya si si lau mi ipi then thong ka tam pi kalom ne. Cani zongah kan i sua sua thawn zongah bai u ko lau ka kan thing kan ma taya pi no an ne i han sa tu ke ko la sa su lo ka ji sa tu ka tu bai sa tu la tu tu sa ka ni kan to ya hoi thawn sua an dai ko tu an sin mun tai an sin ken ko tai no an ko lo ko an ne hoi lam kan to no kan kan to to thawn lo ta siu ko ta a no wan zong ah ka lawm kho tak mi to no chung kha kan thin tha chiu kham kau ti kha kai toi to tin bi bi na tampi ka lawm ne su nan bai no chunga. Pi ka lawm la lawm mo sa mi min hoi peng sa ya pi min ka su nan bai mi ka lawm ho la lawm Ti tin pawl ka ka thai la ka lawm ho la lawm na ka pi su nan bai mi chung. Pi kut choi. Te hun le tau la. Chawhawni hina duhbik mi ta tawno caw tu taw caw kan saw kan pa nok bia taw kha ngoi sim ah tu taw caw lung a then ah tu thin taw paw thang zong then ah kan saw nok kan pa nok bia taw kha tu taw caw saw nok pa nok a then zong ah Tawno caw, tawno panok bia taw, na lung kan kan hmu lang mi, kan saw kan panok, na lung kan ka tong kha la na kan sin kan ca ha thak mi zong tawno caw tu taw caw ne um kau ca, ma kha bia kha caw ni theng taw he na, a sa suam dai kau, ngen dam no, dai kau, ngai sim no, dai kau, cumi taw kha. Na lu kho lai to ya, na hrin lai to ya, tu to caw bia to, to no bia to, tu thin bia to, to pua pa, pho le lau se tin, me bia to chung hin, nang na ha, na hno ngam no he, na dot no he, na thong no he, cumi khan na sisuan dai kau, rau, sunglawi dai kau, cumi to kha. Ngoi sim no kaya tangda kaya na zoya bi sim na ka bia ka en the lom na.